Novi dan započinje i sądzim dobižemo priliku da obnovimo svoju veru i ojačamo našu vezu sa Bogom. Hajde da zajedno započnemo ovaj dan inspirisani psalmom 121, moćnim psalmom koji donosi utehu i Božiju zaštitu. Ustanite sa mnom do kraja i primite sve blagoslove iz ove molitve. Podižem svoje oči ka brdima i pitam: odakle će mi doći pomoć? Pomoć mi dolazi od Gospoda, koji je stvorio nebo i zemlju. On neće dozvoliti da posrneš. Tvoj zaštitnik uvek je budan. Zaista, zaštitnik Izraela ne spava, već neprestano pazi. Gospod je tvoj zaštitnik, on je tvoja senka na desnoj strani. Tokom dana sunce te neće opeći, niti će te mesec naškoditi noću. Gospod će te zaštititi od svakog zla, on će čuvati tvoj život. Čuvat će tvoje odlaske i dolaske od sada i za uvek. Oče, kada podižem svoj pogled ka visinama, prepoznajem da si ti tvorac svih stvari, gospodar neba i zemlje. Posmatrajući veličinu prirode, podsjećam se da ništa, apsolutno ništa, ne postoji bez tvog dopuštenja i tvoje sile. Impozantna brda postajuću mala u poređenju s tvojom beskrajnom veličinom. Dok razmišljam o tvojoj kreaciji, moje srce se ispunjava strahopoštovanjem i divljenjem. Ne mogu gledati lepotu sveta, a da me to ne podstakne na poniznost pred tvojom veličanstvenošću. Ti si odredio granice morima, zapalio zvezde kao lampe na nebesima, ustanovio godišnja doba i stvorio svako živo biće sa svrhom i pažnjom. Природа сведочи о твојој сили, употшуđući нас да схватимо да постужи съвършени и любечи створители и за свете хармонije коju можемо да видимо. Господе, ко самија пред таквом величином. Како да не будем задивлен размишљајучи о томе да исти Бог, који одржава свемир својом речју, познае сваки деталј мог живота. Бог који пребројава звезде и свакој дае име, исти е онaj који зна број длака на можој глави. Зато данас објављуjem: Ти си мој Бог, створител који ме е познавал још пре него, што сам удахнуo први дах. Ти знаш ко сам, где сам и шта ми е потребно. Ништа у мом животу ти nije скривено и нема сигурнијег места од твоих руку. Ти си мој Бог, моја помоć у време неволđe, onaj који ме подиже кад паднем и који ме води кад сам изгублен. Ти си Бог који ме никада не напушта, који се никада не умара волечи ме, чак и када посрнем или посумњам. Господе, не дозволи да ме преваре пролазне ствари овог света. Помози ми да увек схватим да чак и највеличанственија брда служе само да мој поглед усмере ка Теби. Можа помоć долази од Тебе, Господе, који си створил небо и земљу. У Теби налазим снагу, утеху и смер. Када ми страх покуша одузети храброст, подсецхај ме да е моја помоć од Господа који е створил све ствари. Ти познаеш може потребе пре него што их изговорим и способен си да учиниш многу више него што могу да замислим. Нема опасности пред коđum си неприметан, нити патње коđum се не можеш позабавити. Када се може срце поколеба, ти ме чврсто држиш. Када ми корак заигра, ти ме подржаваш да не посрнем. Када ми снага малакса, ти ме обнављаш. Не плашим се сутрашнице, јер знам да си ти веќе таму, припремажучи пут, укланджајучи препреке и обезбеđuјучи све што ми е потребно. Иако околности око мене покушавају да ме увереу супротно, иако су моја осечханџа збунџена, а гласови света ми шепучу да нема излаза из тешкуча, ја чу се уздати у Тебе, Господе. Чак и када не разумем Твоје путеве, знам да су Твожи путеви виши од моđih. Чак и када ми недостају одговори, сигуран сам да е Твоја љубав према мени неупитна. Ти си мој стални чувар, моје сигурно уточиште, моја чврста стена.
Kada učajanđe zapreти da preplavi može misli, podsecajme, Oče, da moja pomoć dolazi od Gospoda, kuđi je stvorio nebo i zemlju. Oče, zahvalđujem ti na tvojoj stalnoj zaštiti. Ti si Bog, kuđi ne zadrema niti zaspi, neumorni stražar kuđi pazi na moj život. Nikada nije bilo trenutka kada tvoje oči nisu bile usmerene na mene. Ti si prisutan u noćnoj tišini i u dnevnoj buci, pažljiv na svaki detalj, svaku potrebu, svaki uzdah mog srca. Какво je olakšanje znati da sam pod brigom Boga kuđi je toliko ljubeći, toliko veran, toliko brižljiv. Hvalim te, Gospode, jer u tebi nalazim sigurno utočište. Ti si štit kuđi me štiti od vidljivih i nevidljivih opasnosti, utočište kuđe me čuva od životnih oluja. Čak i kada nisam svestan, ti radiš u moju korist, skrećući zamke i spasavajući me od zala, kuđe ne mogu ni da razumem. Ti si Bog kuđi ide ispred mene, ispravljajući krive staze, i kuđi ustaže uz mene, postojan i veran. Oče, neću prestati da budem zahvalan za tvoju vernost. Kada se usvrnem u prošlost, vidim kako me je tvoja ruka podržala u svakom trenutku, kako si me spasio iz situacija kuđe su me mogle slomiti. Ti si bio moja uteha u vremenima tuge, moja snaga u vremenima slabosti, moj uslunac u vremenima nesigurnosti i znam da, baš kao što si se brinuo o meni raniže, nastavit ćeš da to činiš, jer si ti moj zaštitnik, moja senka sa desne strane. Gospode, želim da osjećam tvoje prisustvo u svakom trenutku svog života, ne samo u trenucima kada kleknem da se molim, već i dok radim, dok se odmaram, dok se suočavam sa radostima i izazovima svakodnevice. Pomozi mi da budem svestan tvoje blizine u malim stvarima, koje često ostaju neprimicene, u tihom svitanju koje najavljuje novi dan, u toploti sunca koje greže moju kožu, u laganom povjetarcu koje dodiruje moje lice. Neka tvoje prisustvo bude živa i opipljiva stvarnost u mom srcu. Uči me da prepoznajem tvoje znakove u svemu što me okružuje, da shvatim da si ti prisutan čak i u tešku čama, vodeći me, podržavajući me, oblikujući me. Otvori mi oči da vidim dokaze tvog staranđa i neka to u potpunosti promeni način na koji gledam na život. Pomozi mi da živim sa svešću da nema mesta na koje mogu utići, a da budem daleko od tebe, jer si obećao da ćeš biti sa mnom svakog dana do kraja. Neka osjećam tu bliskost kao sidru za svoju dušu, donoseći mi sigurnost i svrhu u svemu što radim. Nauči me da se uslonim na istinu da je tvoje vreme savršeno. Kada anksioznost pokuca na moja vrata i obeshrabrenost pokuša da me savlada, podsecaj me, Oče, da si ti suveren nad svim stvarima. Neka ne žurim ispred tvojih planova, već da naučim da čekam u tišini, verujući da je tvoja volja uvek dobra, savršena i prijatna. Oče, ti poznaješ moje slabosti, moje granice i moje brige. Ti znaš koliko mi je potrebna tvoja prisutnost kako bih izdržao iskušenja ovog sveta. Zato te molim, Gospode, budi moja senka sa desne strane. Dok hodam svojim putem, učini da usetim tvoju blizinu u svakom koraku. Dok iskusim tvoje božansko prisustvo, neka moje srce bude transformisano, neka moje namere budu pročišćene i neka se moj odnos sa tobom produbi i sazreva iz dana u dan. Gospode, svestan sam da u ovom svetu postoje opasnosti koje ne mogu predvideti, nevidljive sile koje deluju u tišini i iskušenja koja nastoje da me odvoje od tebe. Također znam da je moje srce krhko, sklono zabludama i sumnjama. Zato ne želim da se oslanđam na lažne sigurnosti ili da verujem u prolazno. Odlučujem da živim pod tvojom zaštitom, oslanđajući se u potpunosti na tvoju snažnu ruku koja me podržava i čuva.
Danas ti se približavam podižući svoj glas u molitvi za zaštitu u svim aspektima mog života. Ti si moj štit protiv udara zla, protiv strela straha, sumnje, zavisti, iskušenja i učaja koji pokušavaju da me pogodi. Ti poznaješ mužu prirodu, znaš da sam poput praha i da bez tebe nisam u stanju da izdržim. Zato te molim, pokriž me svojim božanskim prisustvom i danđu i noću u svakom trenutku mog života. Gospode, zaštiti me ne samo fizički, čuvajući moje zdravlje, moj dom i moju porodicu, već i emotivno oslobađajući me od destruktivnih misli, obeshrabrenosti, gorčine i svega što bi moglo da ukrade mir koji samo ti možeš da daš. Zaštiti me duhovno, Oče, držeći muže srce, čvrsto u veri, daleko od neverovanđa, hladnoće ili ukamenđenosti koja bi mogla da me udalži od tebe. Pomozi mi da koračam s poverenjem čak i usred oluja, iako su okolnosti neizvesne, a izazovi izgledaju nepremostivo. Podsjećaj me da ništa ne biva van tvoje suverene kontrole i da svaka situacija, bez obzira koliko izgledala teška, služi tvojoj savršenoj volji. Kada ne mogu da vidim izlaz, pomozi mi da se setim da si ti već pripremio put. Kada me težina okolnosti obuzme, podrži me i ujačaj, jer si ti Bog koji drži sve u svojim rukama. Tvoj uticaj se proteže na sve aspekte mog života, od velikih odluka do najsitnijih detalja. Potpuno se uslanđam na tvoju promisao, znajući da neprestano radiš za moje dobro. Nema situacije koja je suviše složena za tebe, niti prepreke koju ne možeš iskoristiti da oblikuješ moj karakter, ujačaš moju veru i dovedeš me u srž svoje volje. Danas ti predajem sve aspekte svog života, svoju porodicu, svoj posao, svoje obrazovanje, svoje financije, svoje odnose, svoje snove. Ne želim ništa zadržati u svojim rukama, jer znam da je tvoja mudrost beskrajna, a tvoja vizija savršena, dok je moj pogled ograničen. Ti vidiš celu sliku, dok ja često posrchem na svom putu. Ti, zaštitnik Izraela, uvek si budan i zato se uzdam u tvoju moć, da čak i najveće izazove preobratiš u blagoslove. Ti znaš kako svaka situacija, bila ona ugodna ili bolna, može doprineti mom duhovnom rastu i zrelosti. Gospode, ne razumem uvek tvoje metode, ali vera me uči da se uslonim na sigurnost da si ti uvek na delu. Možda ne vidim odmah plodove trenutnih borbi, ali znam da će tvoje savršeno vreme doneti razlog i svrhu iza svega što doživljavam. Umesto da pitam zašto, odlučujem da čekam u strpljenju, verujući da je tvoje vreme savršeno. Kada se pojave materijalne potrebe, sve ću ih predati tebi, verujući da si ti Bog koji pruža. Kada me pritisnu teške odluke, tražit ću tvoje uputstvo, verujući da si ti Bog mudrosti. Kada me brige o budućnosti uznemire, podsjetit ću se da si ti Bog sutrašnjice, koji je već prisutan u onome što još nisam video. Tvoje proviđenje nikada neće podbaciti, tvoja briga nikada neće prestati, tvoje milosrđe će se obnavljati svakog jutra. I tako ću hodati sa poverenjem, znajući da me neće voditi slučajnost, već da me vodi lični, ljubeći Bog koji je posvećen mom dobru. Gospode, nauči me da prepoznam tvoju ruku u svakom detalju, da ne padnem u iskušenje da pripišem sreći ili slučajnosti ono što je plod tvoje dobrote. Da budem zahvalan ne samo za velike blagoslove koje si mi dao, već i za male, svakodnevne milosti. Dok koračam kroz život, nailazim na trenutke promena koje zahtevaju hrabrost i puteve koji zahtevaju veru. Upravo u tim trenucima, Gospode, okrećem se tebi, jer znam da si ti, Bog koji poznaje svaki korak mog puta i koji vodi moje staze s ljubavlju i mudrošću. Danas ti predajem sve nove faze, sve izbore i svaki pravac koji treba da izaberem. Gospode,
Знам да е будучност за мене несигурен терен, али никада за тебе. Помози ми да веруем да, чак и када не видим šta е преда мном, ти си веч припремил пут съвършенства. Уячай ме када усетим несигурност или се изгубим и подсетиме да си уз мене, водечи ме свою мощном руком. Нека ме промене, кудже пролазим не уплаше, веч ме доведу до još веч хек усланджанджа на тебе. Утреноцима отлука, подари ми дар разсудживанджа, да чуем твой глас и храброст да га следим, чак и када е пут тежак. Kada се врата затворе, помози ми да прихватим с миром, знаючи да за мене имаш нещо болдже. А kada се врата отворе, нека уджем със смелощчу, веруючи да е то Твоя волия, куджа се изпунджава. Господе, научи ме да не страхуем от непознаток, веч да ходам с вером, jer su Tvoji planovi uvek bolži od mojih. Neka mogu da se odmaram u sigurnosti da se ništa ne događa van Tvoje kontrole i da je svaka promena prilika za duhovni rast u Tvojim rukama. Ти си Бог, коджи изазове претвара у незаборавне сведочанства вере и най-тежа стаза от рижумфе понеславе. Теби предаjem своje снове, планове и одлуке, али и уне тренутке, кудже не разумем, знаючи да su oni takođe u skladu s Tvojom voljom. Pomozi mi da vidim Tvoju dobrotu, čak i u najtežim procesima, i da prepoznam da je svaka krivina na mom putu ispunžena Tvojom brigom. Gospode, moja duša se raduje kada shvatim da si Ti Bog, kuđi ne odustaje od svojih obećanja. Ti si isti Bog, kuđi je podržavao prošle generacije, kuđi je čuvapaže svojih slugu u vremenima nevolje i isti si danas pružajući svoju moćnu ruku da me vodiš. Bog kuđi me je pomogao juče je isti, kuđi je uz mene danas i kuđi će ostati sa mnom do kraja. Ti si nepromenljiv u svojoj ljubavi, neumorljiv u svojoj brizi i nepokolebljiv u svojoj reči. Zbog toga, Oče, nema mesta za sumnju ili strah. Čak i kada su dani teški, znam da si Ti veran. Isti Bog kuđi je otvorio more za svoj narod proći sa mnom kroz sve vode. Isti Bog kuđi je podržao svoje sluge u pustinji podržavaće me u vremenima uskudice. Onaj kuđi je vapaje u prošlosti i danas pažljivo sluša molitve svoje dece. Tako mogu da živim svaki dan sa poverenjem, znajući da je Tvoja vernost temelj na kuđem gradim svoj život. Gospode, moje srce je prepuno zahvalnosti, ne samo za ono što si već učinio, već i za ono što ćeš tek učiniti. Slavim te jer si pastir kuđi nikada ne napušta svoje ovce, otac kuđi ustaže uz svoju decu, kralj kuđi s ljubavlju brine u svom narodu. U svetlu ove sigurnosti izjavljujem, blagosloven neka je Gospod, moja pomoć, moja snaga i moja nada. Ti si moja tvrđava u vremenima teškoća, moja radost u vremenima blagostanđa, može utočište u svakom trenutku. Tvoja vernost mi daje sigurnost da napredujem, da veružem, da se odmorim. Čak i kada ne razumem Tvoje puteve, znam da su oni savršeni i da će me Tvoja milost nositi gde god da krenem. Moja molitva, Oče, je da ova sigurnost u Tvoju vernost ne ostane samo u rečima, već da preobrazi svaki aspekt mog života. Neka hvala kuđa izlazi iz mojih usta bude potvrđena kroz dela mog srca. Neka moja poslušnost odražava zahvalnost koju imam za Tvoju neizmernu ljubav. Neka drugi videći Tvoju vernost u mom životu budu nadahnuti da traže Tvoje lice, da iskuse Tvoju milost i da Ti veruju. I tako završavam ovu molitvu s mirom i zahvalnošću u srcu, znajući da si Ti Bog koji me voli, štiti i vodi. Podižem svoje oči ka brdima i podsjećam se da moja pomoć dolazi od Tebe, stvoritelja neba i zemlje. Ti si Bog koji je sada uz mene
и коджитше за увек бити уз мене. Ти си Бог, коджитше ме защитити от сваког зла, коджитше чувати мой живот. Ти си велики защитник Израела, коджи не спава и коджи чува мой одлазак и мой долазак от съда и за увек. Хвалавам на стърплението, насталям текст саюж дубли му свъртум на духовни раст, веру и знак е промена, кое Бог доносил наше животе. Господе, мой дух се уздиже, kada схватим да си Ти Бог, коджи ние ограничен временном или просторум. Твожа снага е безгранична, а Твоя любов вечна. У свакой промени, у сваком изкушению, Ти припремаш мое сърце за нещо вецхе. Понекад е тежко разумети защо određene ствари долазе на наш пут, али вера ме учи да свещо се дешава, има свою свърху у Твом плану. Ти, Господе, обликуеш може сърце, као що гранчар обликуе глину, и ако е процес често болан, знам да из туга произилази лепота. Kada усетим умор и обезхрабреност, подсецхаш ме, Оче, да обновленже долази из Твоже речи. Твожа речи е као свежа вода за мою жедну душу. Она ме подиже, kada паднем, пружаючи ми снагу да корачам напред. Чак и када ме животни изазови сломе, Ти си ту да ме обновиш, да ме подигнеш, да ме подсетиш да нисам сам. Твой дух е увек присутен, шапочучи речи утехе и ухрабренджа. Учи ме, Господе, да препознам Твоже присуство, умалим стварима. У звуку ветра, коджи милуе лищче, у осмеху детета, у любазним речима, коджи долазе от непознатog човека. Све ово су подсетници да си Ти Бог, коджи брине у сваком деталю нашег живота. Помози ми да не занемарим те мале тренутке милости, jer su oni često najveći blagoslovi. Tvoj plan za moj život je savršen, iako ga ponekad ne razumem. Kada se suočim sa neizvesnostima, molim te, daj mi snagu da verujem. Nauči me da se prepustim Tvojoj volji, čak i kada ne vidim put ispred sebe. Ti, Gospode, vidiš kraj od početka. Ti znaš kuda idem i šta mi je potrebno da stignem tamo. Zato Ti predajem svoje brige, svoje strahove i svoje sumnje. Gospode, u vremenima neizvesnosti, pomozi mi da se setim svih trenutaka kada si bio veran. Podsecaj me na sve molitve koje si već odgovorio, na sve trenutke kada si me izbavio iz nevolđe, kada si otvorio vrata koje sam mislio da su zatvorena. Твожа верност е ступ мог живота и она ме учи да се ослоним на Тебе чак и када околности изгледaju немогутше. Господе, Твоя верност ме учи да Ти се препустим потпуно и безусловно. Када се свечини нестабилним, Ти си моя чвърста стена. Када се ветрови живота поячаю, Ти си мой сигурен заклон. Нека може сърце увек буде усмерено према Теби, да тражим Твою волю през свега другог. Нека моje мисли и дела буду одраз моje любави и захвалности према Теби. Ти си, Господе, Бог, коджи не заборавля своje обецхандже. Сечам се Твоje речи, коджа каже, да чеш бити с нама сваки дан до свършетка света. Та реч ме теши и даже ми храброст. Čak i kada ne mogu da vidim kraj svojih burbi, znam da si Ti tamo, držeći me za ruku, vodeći me. Ti si Bog коджи otvara put gde ga ne vidim, Bog коджи obezbeđuje kad mi nedostaje. U Tvojoj volji, Gospode, nalazim mir коджи prevazilazi sve razumevanje. Gospode, nauči me da ne postavljam svoju nadu u prolazne stvari ovoga sveta, već da svoju veru i sigurnost temeljim na Tebi. Ovaj svet je privremen, ali Tvoja reč i Tvoja obechanđa su večna. Kada se suočim sa iskušenjima, neka se moja vera ne pokoleba. Kada me strah pokuša pobediti, neka moje srce bude ispunjeno Tvojim mirom. Uči me, Gospode, da u svakoj borbi vidim priliku da Te slavim, da u svakom izazovu prepoznam Tvoje učenje i da u svakom iskušenju naučim da Ti više verujem. Ti si Bog
који зна крај од почетка. Ти си веќе испланирал сваки деталј мог живота и твој план е съвършен. Помози ми да ходам с верум, знаючи да чак и када не разумем, ти ме водиш. Оче, у моментима када ме тежи на живота съвлада, подсечхай ме да си ти веќе победил свет. Подсечхай ме да су моje борбе привремене, али твоя милост е вечна. Када се усечхам изцърплено, обнавляй можу снагу. Када изгубим прави пут, усмери може кораке. Твоя реч каже да се уникуджи се уздaju у Господа подижу као орлови, да трче и не умарaju се, да курачaju и не клону. Господе, нека taj стих буде урезан у моje сърце, да ме подсецха да не ходам сам, веч са тобом, који ме држиш и водиш. Господе, желим да та вера постане основа свега, што радим. Желим да моја дела буду од разповерења која имам у Тебе, да муđe речи буду обојене Твојом милуштсху, а муđe мисли усмерене ка Твојој истини. Када наиđу препреке, нека моје првоуточиште буде Твое присуство. Нека моје руке буду подигнуте у молитви, а моје срце испунđено захвалноштсху, чак и у најтежим тренуцима. Господе, научи ме да прихватим Твоđe време. Често желим брзе одговоре, тренутна решенја, али знам да Твој план увек долази у правом тренутку. Научи ме да чекам стрпливо, със сърцем испунđеним миром и уверенđем да Твоја волја увек доноси добро. У тренуцима када се чеканđe чини предугим, подсецхај ме на Твоју верност у прошлости, на све тренутке када си ме водио и избавио. Твоја реч е лампа за моje ноге и светло на мом путу. Када корачам кроз таму неизвестности, помози ми да се услоним на светлост Твоđe истине. Нека ме Твоја реч води, уподсхуđe и пружа ми сигурност. Ти, Господе, никада не одустаеш од својих обецханđa. Твое обецханđe да чеш увек бити уз нас е мој темель. Твој дух е мој водич и нека ме Твое присуство увек подсецха да нисам сам. Господе, када ме страхови за будучност обузмо, дај ми храброст да корачам с вером. Када ме сумње, у себе покушају савладати, подсецхај ме да сам ја Твое дело, створен по Твом обличју, с ciljem и смислом. Ти си мој створителј, мој чувар, мој искупителј. Ти познаеш сваки кутак мог срца, сваку мисао и сваку желју. Нека Твоја милост буде моја снага, а Твој мир моја утеха. Господе, у тренуцима када свет око мене делуе хаотично, подсети ме да си Ти Бог реда. Када мој живот изгледа као да е изван контроле, помози ми да се сетим да си Ти увек на престолу, држечи све у својим рукама. Ти си мој мир у временима улуже, можа радост у временима туге и можа нада када све друго изгледа изгубljeno. Ти си Бог који види, Бог који чуе, Бог који разуме. Када ми речи недостају у молитви, Твој дух ме заступа. Када може срце не може да пронаđe прави начин да изрази своje потребе, Ти веќе знаш шта ми е потребно. Каква е утеха знати да само рукама Бога који ме разуме болđe него што ја разумем себе. Господе, хвала Ти што ме познаеш у потпуности и волиш ме упркос свим моđim манама. Хвала Ти што ме прихваташ онакво какав đe сам, али ме не оставljаш тук де сам. Ти ме обликуеш, пречиштхуеш и водиш ме да постанем особа коју си замислил. Хвала Ти што си стрплив са мном, што ми даеш времена да растем у вери, љубави и понизности. Твој план за мој живот е савршен, иако га не могу увек разумети. Када ми живот изгледа тежак, када се усецхам као да носим терет, који е превелик за мене, подсецхај ме, Господе, да сам позван да положим све своje бриге на Тебе. Ти си обецхао да че Твој јарам бити лак и Твое бреме лагано. Помози ми да научим да се усланđам на Тебе, а не на собствenu снагу. Jer Ти си моја снага у тренуцима слабости, мој мир у временима немира, мој пут када не знам куда да кренем. Господе,
чувай може сърце от огорчености, разочаранджа и страха. Kada се суочим са губицима, нека мой отговор буде захвалност за све, що веч имам. Kada се суочим са изазовима, нека мой отговор буде вера у Твою сувереност. Учи ме, Господе, да видим сваки дан као прилику да Ти служим, да се радуем Твојој љубави и да делим Твоју доброту са другима. У тренуцима када ми е најтеже, Ти ми шапучеш да нисам сам. Подсечаш ме да си Ти Бог, који хода са мном, који ме држи за руку и који ме никада нече напустити. Твој дух е мој утешител, мој саветник и моја поддршка. Када ме свет обезхрабри, Ти ме охрабружеш. Када изгубим веру у себе, Ти ми показуеш своју веру у оно што могу постати кроз Тебе. Господе, помози ми да останем смирен и понизан пред Твојом величином. Учи ме да будем захвалан за мале благослове, да их не узимам здраво за готово и да препознам Твоју руку у свему што имам. Нека моје срце буде испунџено радушцху због Твоје верности и нека мој живот буде сведочанство Твоје милости. Господе, када корачам кроз овај свет, научи ме да живим са усечхаджем наде, знаючи да си Ти припремил нешто многу вече за мене. Нека мој поглед буде усмерен ка вечности, где че свака суза бити обрисана, где више нече бити патње, бола или туге. Нека ме танада држи у тренуцима када се усечхам слабим и нека ме подсеча да е мој крајни дом са Тобом. Господе свемогучи, наш небески Оче, пред Тобом стужимо у понизности и захвалности. Ти си Бог који нас води кроз сваку тешкучу, који нас уздиже када паднемо и који нас љуби безусловно. Твоја милост е неисцрпна, а Твоја верност непроменлива. Хвала Ти што си нам дал нови дан, као прилику да ходамо у Твојој светлости и сведочимо Твојој слави. Господе, молимо Те да нас за све који траже мир, снагу и наду, испуни njihova срца своим Духом Светим, донеси им утеху у тренуцима туге и обнови njihову веру у Твоју суверенну волју. Нека Твоја љубав буде живо присутна у сваком аспекту njihових живота, водечи их да корачају стазама праведности. Молимо Те за оне који су изгублени, Господе, да се Твоја реч проноси до најудалџенијих крајева света. Дај нам храброст да будемо Твои сведоци, да делимо Твоју љубав и истину со свима који сретнемо. Помози нам да будемо светлост у мраку, носечи Твој мир таму где га нема. Благослови ово сведочанство, Господе, и све који га гледају. Нека оваш видео буде инструмент Твоје славе, нека дотакне срца и промени животе. Нека људи пронаđу охрабренџе у Твојој речи и наду у Твојим обецханџима. Хвала Ти што користиш едноставна средства, попут овог видеа, да донесеш Твоје спасение многима. Ако вас е ова молитва дотакла, поделите овај видео со својим пријателима, породицом и онима којима е потребна Божја реч. Подсецхам у вас да свака реч Божјeg еванđелја коју поделимо може бити семе кое доноси плод у животу некога ко тражи наду. Охрабружемо вас да оставите амин у коментарима, да јавно изразите своју веру и своју молитву. Напишите своје молбе, сведочанства или оно што вас тишти, како бисмо се заедно молили. Никада не знате како ваша порука може охрабрити некога ко чита. Бог вас благословил и нека Негов мир буде са вама. Хвала вам што сте дел овог путувања у вери. Ако желите да наставите да будете инспирисани Божјом речју, претплатите се на наш канал и уклучите звона за обавештенџа. Нека ваше срце увек буде испунџено Божјим присуством. Амин.